mo prosan kanti sarni busarau no bujak manole joto grupo tongnai joto waisa ke share maklainai hai kok de bujba joto nokha sikha tam khlainai bono tui tabuk no ki rajniti tongni abo bai thoi tong riwei jolewo rilewoi mung tangbai o prosanto sarni busaro no bujak mani tui hai edisite 5 বছর narugri phinai khagamo thinking ang rajniti ni borok ya ang rajniti ni kok saya bohongo joto rajniti phaidan digini ekono tilangoi tongo deborma bai jamate arno bulai diwoi ta riang buru hine sajeng sak sang nai tongkha khagoi dong tika ekothai mohai dam riang si wansan dalar wansawai tongai buji khada abuk phano kono jaga bo khanaya kho riang ro wansalo bai bulai rekha hinai কিন্তু ফিয়াবা দেবরমা bai wansa tan laikha jamatea bai wansa tan laikha abule khnaka ফিয়াবা riang bai wansa tan layo hin khanaya ko buji khada riang ro hangkai boro wansa ro no khulum tong khulumbai ko boro mizoram ni ta moge ma phaika sagra de mohit dram dia ta moge ma phaika